Le ciel s'assombrit soudainement. Des nuages gonflés et menaçants s'étendent à l'horizon, masquant le soleil. Le tonnerre gronde au loin, avertissement, promesse, le pouls de l'orage qui approche. Les premières gouttes tombent, timides, hésitantes, puis avec une insistance croissante, tambourinant sur la canopée émeraude. Les feuilles frémissent, des ruisseaux se forment au confluent des eaux, et l'air s'imprègne d'un parfum à la fois terreux et électrique. La pluie martèle le sol de la jungle, creusant de minuscules rivières à travers le sous-bois. Chaque brin d'herbe, chaque fougère, chaque racine entrelacée scintille d'une fine pellicule d'eau. Des insectes s'envolent de la litière de feuilles et l'air vibre du bruissement de mille ailes. Un plouf soudain au loin. Un cerf surpris bondit dans les flaques d'eau peu profondes, ses sabots projetant des gouttelettes comme des diamants liquides. La jungle, jadis un labyrinthe verdoyant et paisible, s'anime, vibrant d'énergie, de chaos et de promesses. Des ténèbres émerge un mouvement. Une silhouette svelte et rayée se dessine, ses muscles ondulants sous un pelage assombri par la pluie. Le tigre du Bengale, solitaire et silencieux, se meut avec une grâce prédatrice, ses yeux brûlants comme de l'ambre en fusion sous l'averse. Chaque pas est délibéré, prudent, et pourtant empreint d'une puissance brute et indomptée. Autour de lui, de plus petites créatures se dispersent, percevant à la fois la menace et le réveil de la vie que la mousson apporte. Les oiseaux s'élancent dans le ciel, leurs ailes battant furieusement contre l'assaut de la tempête. Des singes s'appellent du haut des branches tremblantes, leurs cris anxieux résonnant tandis que leur abri sous la canopée frissonne sous le poids de la pluie. Les cascades, longtemps endormies, se réveillent en un grondement sourd, leurs torrents écumants creusant de nouveaux chemins à travers l'épaisse végétation. La jungle devient une symphonie de sons, le tonnerre de la pluie, le fracas de l'eau, les cris de la faune, tout se fond en un rythme aussi ancien que la terre elle-même. Les éléphants pataugent dans les ruisseaux gonflés par la pluie, la trompe levée, projetant des gerbes d'eau vers le ciel. Leurs sabots massifs s'enfoncent dans la terre molle et gorgée d'eau, y laissant des empreintes qui serviront de repères aux tigres et autres prédateurs. Au loin, un troupeau avance lentement, conscient des regards invisibles qui suivent chaque vaguelette, chaque mouvement. Prédateurs et proies évoluent dans un monde transformé, un organisme vivant, vibrant de vie sous l'influence de la mousson. Et puis, au cœur de ce chaos débridé, un calme émerge, un respect silencieux pour l'ordre tapi au sein de la tempête. La pluie se calme, la brume s'élève du sol de la jungle et les formes de la faune se dessinent peu à peu dans la verdure voilée. Le pouls de la vie s'accélère, la jungle s'éveille et un nouveau jour se lève. Bienvenue dans les jungles de l'Inde où la vie s'éveille avec la mousson. La jungle respire sous un rideau de pluie incessant. La brume s'enroule entre les troncs imposants et l'air est lourd d'humidité. Un manteau humide qui étouffe les sons et aiguise les odeurs. Dans ce monde d'ombres et de lumière, les prédateurs s'agitent, flairant à la fois l'opportunité et le danger. Le tigre du Bengale, souverain des sous-bois gorgés d'eau de la mousson, se déplace silencieusement, une force palpable dissimulée sous l'épaisse végétation. Ses pattes s'enfoncent dans la boue molle, y laissant des empreintes fugaces qui disparaissent aussi vite qu'elles apparaissent, cachées par la bruine persistante et le murmure des cours d'eau. Des yeux d'ambre fondu scrutent le sol forestier, captant le moindre mouvement en une fraction de seconde. Un cerf s'embarre, surpris, s'immobilise, les oreilles dressées, les narines dilatées. Ses muscles se contractent, son cœur bat la chamade, et pourtant le tigre demeure invisible, une ombre parmi les ombres. Chaque pas est calculé. Le léger clapotis de l'eau sous une patte, le clapotis d'une flaque, le craquement d'une brindille, autant de signes de danger et d'opportunité. La pluie étouffe les sons, permettant aux chasseurs d'approcher avec une furtivité presque surnaturelle. Ici, pendant la mousson, la survie est un jeu qui se joue à voix basse, à coups de regard et de mouvements imperceptibles. Au-delà du territoire du tigre, d'autres prédateurs se taillent leurs propres niches écologiques. Les ours lipus pataugent dans la boue, le museau enfoui dans les termitières, leurs griffes cherchant de quoi se nourrir. Pourtant, même eux doivent se déplacer avec précaution, évitant les territoires du tigre furtif.
Les sentiers inondés canalisent leurs mouvements, créant un réseau de corridors où proies et prédateurs évoluent dans ce monde saturé. Les léopards, agiles et déterminés, bondissent entre les troncs d'arbres abattus, traquant les petits mammifères et les oiseaux débusqués du sous-bois par la pluie incessante. Leurs yeux brillent dans la lumière filtrée, leurs pupilles ambrées suivant les ombres, leurs réflexes aiguisés à la perfection dans ce théâtre d'eau et de végétation en perpétuelle mutation. Les pluies de mousson bouleversent les règles du jeu. Les pistes olfactives des proies disparaissent, obligeant les chasseurs à se fier à leur instinct, à leur patience et à leur sens aigu de l'observation. Les tigres privilégient la chasse près des rivières et des ruisseaux, où l'enchevêtrement d'eau et de végétation dissimule leur approche. Les léopards s'adaptent, frappant depuis des perchoirs en hauteur ou suivant des ruisseaux cachés qui canalisent les proies imprudentes vers d'étroits passages. Même les plus petits prédateurs, serpents et rapaces, modifient leur tactique, profitant de l'afflux d'insectes, d'amphibiens et de rongeurs rendus frénétiques par la pluie. Au cœur de ce balai prédateur-proie, la vie foisonne. Les insectes grouillent au-dessus des flaques, les libellules scintillent comme des éclats de verre vivants. Les grenouilles coassent en chœur, leurs chants se mêlant en rythmes complexes qui résonnent dans la forêt. Les oiseaux, des minivets cramoisis au majestueux calao, voltigent dans la canopée, criant, chassant et nichant parmi les feuilles humides. Chaque mouvement, chaque son est un fil dans la toile complexe de la survie pendant la mousson. La jungle n'est pas un simple décor. Elle est un acteur à part entière, façonnant stratégie, mouvement et destin. Les gros plans révèlent l'intensité de la chasse. La patte d'un tigre s'enfonce dans la boue épaisse, griffes déployées, l'eau jaillit tandis qu'il pivote silencieusement. Les yeux scrutent le moindre mouvement, un sanglier en fuite, un oiseau qui s'envole d'effroi. Chaque muscle se contracte d'anticipation. La pluie perle sur le pelage, glisse le long des moustaches et dégouline des oreilles lorsque le prédateur fond sur sa proie. La proie réagit, une course soudaine, un bond, un zigzag désespéré entre les racines et les ruisseaux. La survie se mesure en battements de cœur, en centimètres, dans l'immédiateté brute de la poursuite. Malgré toute sa violence, la pluie adoucit la jungle, effaçant les traces, régénérant le sous-bois et rétablissant l'équilibre des forces. Les proies s'adaptent. Les cerfs s'embarrent, se déplacent avec une vigilance accrue. Les chitals se rapprochent des cours d'eau. Les langurs restent attentifs dans la canopée. Même une occasion manquée, aussi fugace soit-elle, enseigne la prudence et les réflexes de survie s'affinent à chaque rencontre. Les prédateurs, quant à eux, apprennent les subtilités d'un terrain glissant, les signes discrets de la présence de proies cachées et le rythme même de la mousson. Alors que la tempête se calme et que la brume se lève, la hiérarchie complexe de la jungle se dévoile vue du ciel. Tigres, léopards et ours occupent des territoires qui se chevauchent, leurs mouvements dictés par l'instinct, la faim et l'opportunité. Oiseaux, insectes et amphibiens, animés d'une vigueur renouvelée, se nourrissent et s'accouplent, assurant ainsi la continuité de la vie. Chaque rencontre, chaque poursuite, chaque échappée belle révèle une vérité unique. La jungle est un organisme interconnecté, une mosaïque vivante de survie, d'adaptation et d'une beauté brute. De ce point de vue, la forêt tropicale est plus qu'un décor. C'est une symphonie de vie où prédateurs et proies dansent dans une tension perpétuelle et où la mousson est à la fois une menace et une bénédiction. Ici, sous la pluie incessante, chaque vie est mesurée, chaque instinct aiguisé et le pouls de la jungle bat plus fort que jamais. La pluie a métamorphosé la jungle en un chef-d'œuvre vivant et vibrant. Les ruisseaux, autrefois murmurants, se transforment désormais en rubans impétueux, traçant des chemins à travers l'épaisse végétation. Les cascades, longtemps restées en sommeil durant la saison sèche, grondent des falaises, projetant des nuages de brume dans la canopée. Les rivières débordent, formant des lagunes peu profondes où les poissons filent sous la surface, leurs écailles argentées captant la lumière tamisée. Chaque goutte de pluie reflète la vie, un miroir de l'énergie qui pulse dans ce monde verdoyant. La forêt elle-même obéit à l'appel de la mousson. Les orchidées s'épanouissent en éclats de couleurs vibrantes, accrochées aux branches chargées de mousse. Les fougères déploient leurs frondes délicates, ruisselantes d'eau de pluie qui scintillent dans les trouées ensoleillées. Les lianes se courbent, alourdies par les gouttelettes qui tombent parfois en lents arcs cristallins, frappant le sol de la jungle d'un rythme doux et hypnotique.
L'air est lourd d'humidité, riche du parfum de la terre mouillée, des fleurs épanouies et du léger musc des créatures cachées. Chaque feuille, chaque racine, chaque branche est vivante, vibrante de l'intensité de la saison. La vie foisonne à chaque coin de rue. Les amphibiens bondissent de feuille en feuille, emplissant la jungle d'un concert de coassements, de cliquetis et de trilles. Les poissons frais dans les mares nouvellement formées, leurs mouvements créant des ondulations à la surface miroitante de l'eau. Les singes se balancent avec aisance d'une branche à l'autre, leur corps agile tissant une tapisserie vivante sur fond de feuillage émeraude. Même les plus petits insectes, réveillés par la pluie, participent à cette symphonie. Les libellules planent au-dessus des flaques, les abeilles butinent de fleur en fleur, et les fourmis parcourent les ruisseaux nouvellement formés en colonnes organisées, rapportant de la nourriture à leurs colonies cachées. Le long des berges, des tigrons se chamaillent et se poursuivent, leurs rugissements joyeux résonnant faiblement sur le sol humide. La boue s'accroche à leur pelage tandis qu'ils se jettent les uns sur les autres, apprenant force, équilibre et coordination sous l'œil attentif de leur mère. Non loin de là, des tigres plus âgés patrouillent leur territoire, se déplaçant comme des ombres dans le sous-bois glissant de pluie, leurs muscles ondulant sous leur pelage sombre. Chaque pas laisse une empreinte éphémère dans la boue molle, témoignage fugace de leur domination sur une jungle sans cesse remodelée par l'eau. Prédateurs, proies et environnement vivent en équilibre fragile. La pluie régénère la végétation, nourrissant les herbivores dont le pâturage façonne le sol forestier. Les cours d'eau attirent les animaux des environs, créant des lieux de rassemblement temporaire où s'entremêlent vie et conflits. Oiseaux, amphibiens et mammifères convergent, leurs trajectoires s'entrecroisant en un réseau dicté par l'instinct et la nécessité. La jungle devient le théâtre d'une adaptation constante, apprenant à chaque espèce à évoluer avec patience, conscience et respect pour les forces qui façonnent son habitat. Chaque image est un coup de pinceau, chaque mouvement une note dans la grande composition de la jungle. Le grondement des cascades et le murmure des ruisseaux gonflés rythment le tout. Les couleurs éclatantes des orchidées et des fougères contrastent. Les poissons qui filent, les grenouilles qui bondissent et les singes qui se balancent ajoutent mouvement et texture. Même les tigres joueurs, les patrouilles silencieuses des adultes et les prédateurs cachés contribuent à un tableau riche et dynamique, illustrant la survie, la croissance et la beauté de l'adaptation dans un paradis baigné par la mousson. Alors que la jungle s'anime d'une vie nouvelle, l'eau devient à la fois sculptrice et nourricière, remodelant les habitats et engendrant des mouvements. Mares, ruisseaux et plaines inondées servent de corridors, guidant les migrations des cerfs, des sangliers et des éléphants, tandis que les prédateurs suivent l'abondance fluctuante. La scène s'achève sur une vue d'ensemble de cet écosystème complexe et interdépendant, luxuriant, vibrant et vivant, prêt à entamer les migrations saisonnières et les stratégies de survie qu'impose la mousson. Sous la canopée, là où les rayons du soleil percent l'épais brouillard de la mousson, un monde grouillant de vie miniature se dévoile. Des grenouilles émergent de mares cachées, le corps luisant et luisant, leur gorge gonflant en chœur comme pour annoncer l'arrivée des pluies. Chaque coassement se superpose au précédent, créant une symphonie en plusieurs strates qui résonnent sur le sol de la jungle. Les cigales se joignent à la fête, leur chant strident et rythmé déchirant l'humidité, ponctuant le cœur des amphibiens d'une intensité aiguë et pressante. Les libellules vrombissent au-dessus de l'eau, leurs ailes battant en arcs rapides qui captent la lumière diffuse et la réfractent en de minuscules prismes. Elles planent, filent et pivotent avec une précision quasi mécanique, chassant les moustiques et autres insectes agités par la pluie. Leur présence est fugace mais essentielle, un éclair de couleurs et de mouvements qui préserve l'équilibre fragile des strates inférieures de la jungle. Même les plus petites fourmis naviguent dans les ruisseaux nouvellement formés, rapportant des miettes à leurs colonies cachées, témoignant de leur ardeur au travail et de leur capacité de survie sous l'influence incessante de la mousson. Au-dessus d'eux, les oiseaux règnent en maîtres sur la canopée. Les martins pêcheurs se perchent le long des ruisseaux gonflés, le bec tendu, les yeux scrutant l'eau à la recherche d'écailles scintillantes sous la surface. Les calaos, avec leurs casques remarquables, s'interpellent du haut des branches, leurs cris résonnant dans la forêt. Les aigrettes explorent les mares peu profondes avec des mouvements délicats et précis, fouillant la vase et l'eau à la recherche de poissons et d'amphibiens dérangés par les pluies torrentielles.
Certains déploient des parades nuptiales, le battement des plumes, l'inclinaison de la tête. Une chorégraphie perfectionnée au fil des générations, le tout au rythme de la mousson. Les insectes se sont appropriés la canopée. Des coléoptères rampent sur les branches luisantes de pluie, des araignées tissent des toiles vaporeuses chargées de gouttelettes, et des abeilles butinent sans relâche de fleur en fleur, pollinisant les orchidées qui se sont éveillées sous l'impulsion de la mousson. Leur abondance constitue la base d'un réseau trophique complexe. Reptiles, petits serpents, lézards et geckos se déplacent avec précaution parmi les feuilles et les branches, chassant avec précision. Les amphibiens se jettent dans les mâchoires de leur proie. Les insectes deviennent le festin des oiseaux. Et chaque strate de la vie s'interconnecte de manière subtile et vitale. Chaque mouvement, aussi infime soit-il, façonne l'écosystème. Le bond d'une grenouille peut alerter un tigre tapi à proximité, là où se rassemblent les proies. Le scintillement des ailes irisées d'une libellule peut alerter un martin-pêcheur ou un varan. Dans la jungle de mousson, même les plus petites créatures ont leur importance, tissant la toile qui nourrit les plus grands prédateurs. Leur activité garantit que, lorsque le tigre rôde ou que le léopard traque sa proie, l'abondance demeure juste sous la surface, invisible mais essentielle. Du microcosme au macrocosme, la mousson orchestre la vie dans la jungle. Chaque vaguelette, chaque frémissement, chaque coassement contribue au rythme de la survie. Insectes, oiseaux et amphibiens, souvent négligés mais pourtant indispensables, préparent le terrain pour les acteurs majeurs, façonnant le flux d'énergie qui soutiendra la jungle à travers la pluie, les inondations et le soleil. Avec la mousson, les rivières gonflent et les sols saturent, transformant la jungle. Les sentiers, autrefois secs et prévisibles, disparaissent sous les torrents d'eau, obligeant chaque créature à s'adapter, à se déplacer, à survivre. Les pluies saisonnières rythment la vie et les grandes migrations commencent. Des troupeaux de chitals et de sambars sillonnent le sol de la jungle, le museau au ras du sol, les oreilles frémissantes au moindre bruissement. Leurs mouvements sont déterminés, attirés par de nouveaux pâturages où l'herbe est fraîche et tendre, gorgée de pluie incessante. Les nilgos émergent des clairières ombragées, leurs longs membres leur permettant de se déplacer avec une agilité surprenante sur les terrains boueux, chaque pas laissant des empreintes qui guideront les chasseurs longtemps après leur passage. Les éléphants, êtres ancestraux et sages, se déplacent en groupes familiaux, dans une symphonie de mouvements et de souvenirs. Les mères guident leurs petits à travers les rivières peu profondes, la trompe levée pour humer l'air et évaluer la profondeur, les oreilles battantes pour réguler leur température corporelle sous l'humidité. Les mâles suivent, puissants et vigilants, leurs yeux scrutant le moindre danger, la moindre opportunité. Les plaines inondées deviennent des havres temporaires, riches en nutriments puisés dans le sol. L'herbe y pousse plus dense, les mares abritent poissons et amphibiens, et la jungle grouille de vie partout où les éléphants errent. L'eau est à la fois barrière et pont. Une rivière en crue peut en bloquer certains, mais en canaliser d'autres le long de voies prévisibles, créant ainsi des autoroutes naturelles à travers la jungle. Les prédateurs se déplacent avec la même détermination. Les tigres patrouillent les berges boueuses, suivant les traces laissées par les herbivores en fuite. Leurs muscles ondulent sous leur pelage humide, leurs pattes s'enfonçant dans la terre meuble, tandis qu'ils progressent sur ce terrain gorgé d'eau. Les léopards exploitent les arbres tombés qui enjambent les cours d'eau, traquant les singes ou les oiseaux attirés par cette nouvelle abondance. Même les plus petits prédateurs, lycaons, chacals et varans, modifient leur territoire de chasse, suivant l'afflux saisonnier de proies. Les pluies, bien que bénéfiques, augmentent les risques. Les berges boueuses dissimulent des racines cachées. Les cours d'eau en crue emportent les prédateurs, et chaque bond, chaque sprint est un pari risqué. Vues du ciel, les migrations se révèlent comme une mosaïque vivante. Les prises de vue par drone capturent l'élégance majestueuse des troupeaux de chitals se déplaçant avec une fluidité remarquable à travers la verdure. Les éléphants apparaissent comme des ombres colossales parmi les ruisseaux et les prairies, leurs trompes oscillant au rythme de la pluie, l'eau ruisselant de leurs flancs. La jungle n'est plus un décor statique, elle est un théâtre de mouvements incessants, un organisme vivant au rythme des averses. Chaque flaque, chaque ruisseau, chaque mare temporaire influence les lieux de vie, la survie et l'adaptation de chacun.
Le long de ces corridors d'eau et d'herbe, la survie est une question d'anticipation. Les jeunes cerfs apprennent à décrypter les signaux subtils du danger. Brindilles cassées, le clapotis lointain d'un prédateur entrant dans l'eau, le bruissement d'ailes dans la canopée. Les éléphants enseignent à leurs petits à naviguer sur les rivières en toute sécurité, à éviter les trous dissimulés, à respecter la puissance du courant. Les tigres, solitaires et réfléchis, perçoivent ces leçons indirectement, en interprétant les changements d'odeur, les empreintes dans la boue et les schémas de mouvement qui dictent les opportunités. La mousson engendre à la fois abondance et péril. Les plaines inondées offrent aux herbivores de riches pâturages, mais concentrent aussi les proies, provoquant des affrontements tendus entre les prédateurs. Chaque pas d'un troupeau en migration devient un spectacle potentiel de vie ou de mort, une chorégraphie délicate où instinct et expérience dictent le cours des événements. La jungle prospère grâce à ce rythme. L'eau dicte le mouvement dicte l'alimentation dicte la chasse, et le cycle se renouvelle à chaque goutte de pluie. Tandis que les troupeaux avancent, que les rivières débordent et que les prédateurs suivent leurs pistes, une tension palpable couve sous la surface de ce paradis humide. La jungle vibre de promesses et de dangers. Chaque migration prépare le terrain pour les confrontations, les batailles territoriales et les rituels de parade nuptiale qui s'ensuivent, le prochain chapitre de la saga incessante de la survie. Ici, dans l'étreinte de la mousson, la vie s'écoule, s'épanouit, palpite au rythme de l'énergie irrésistible de la nature. La jungle saturée par la mousson vibre non seulement de vie, mais aussi de tension. La brume ondule sur le sol forestier lorsqu'un rugissement profond et sonore déchire le calme relatif. Un tigre du Bengale mâle marque son territoire. Son cri résonne dans l'air lourd et humide, se répercutant contre les troncs et les rochers, affirmant sa domination face à ses rivaux tapis dans les sous-bois. Chaque coup de griffe sur l'écorce, chaque marquage olfactif sur les arbres et les pierres, signale une présence à la fois crainte et respectée. La jungle est un échiquier d'odeurs et de sons, où un faux pas peut déclencher un conflit et où la survie ne tient qu'à un fil. Les tigresses, protégeant leurs petits, avancent avec prudence. Elles se faufilent entre les fougères denses et les troncs moussus, les yeux scrutant les ombres, les oreilles aux aguets du moindre bruissement de feuilles ou du moindre goutte d'eau. Leurs petits gambadent le long des berges, apprenant furtivité et force par le jeu. Un petit coup de patte amical à un frère ou une sœur leur enseigne la patience. Un arrêt brutal du jeu aiguise leurs instincts. La mousson amplifie le danger, les cours d'eau restreignent les déplacements, les sentiers inondés réduisent les possibilités de fuite et le chevauchement des territoires rapproche les prédateurs, créant une tension palpable. La parade nuptiale dans la jungle de la mousson n'est pas moins spectaculaire. Les tigres se tournent autour avec une précision chirurgicale, muscles tendus, regards rivés l'un sur l'autre. Un mâle s'approche prudemment d'une femelle réceptive, ses mouvements calculés pour exprimer sa force sans agressivité. Des vibrations parcourent le sol, perçues par les deux. Des grognements discrets et des mouvements de tête communiquent intention, disponibilité et avertissement. Les léopards, plus petits et plus insaisissables, emploient des rituels similaires. Traques silencieuses, inclinaisons de la tête et vocalises graves forment un langage d'attraction et de dominance. Même les félins de la jungle, minuscules et secrets, suivent des schémas de gestes ritualisés, de danses nuptiales et de marquages olfactifs qui reflètent le rythme même de la vie. Les conflits s'intensifient lorsque la mousson concentre ressources et rivaux. Les territoires inondés contraignent les mâles rivaux à se réfugier dans d'étroits couloirs le long des rivières, où les affrontements sont inévitables. Les muscles se contractent, les griffes se déploient et les yeux s'embrasent d'intensité. Chaque rugissement, chaque coup de griffe, chaque bond est évalué en termes de puissance et de précision. Parfois, une brève altercation suffit à affirmer la domination. Parfois, une bataille rangée éclate, laissant des traces indélébiles sur la fourrure, dans la terre et dans la mémoire même de la jungle. Ces conflits sont des leçons de survie, qui façonnent la hiérarchie de la forêt tropicale et garantissent que seuls les plus agiles, les plus forts et les plus rusés triomphent. Les tigresses transmettent à leurs petits des leçons subtiles de stratégie, de prudence et de patience.
Les lionceaux apprennent à se déplacer sur les berges boueuses, à déceler les dangers cachés dans les flaques d'eau et à percevoir la tension palpable lorsque leur mère traverse des territoires contestés. Les pluies de mousson inondent les sentiers familiers, les obligeant à improviser. Les jeunes intègrent ces enseignements, se préparant ainsi au jour où leur territoire, leur survie et leur reproduction dépendront de leur propre habileté et de leur instinct. D'un point de vue plus global, la jungle elle-même s'adapte à ces tensions. Le chevauchement des territoires, la fluctuation des cours d'eau et les zones d'alimentation temporaire créent un écosystème dynamique où chaque espèce négocie des limites, qu'elles soient physiques, chimiques ou comportementales. Même les plus petites créatures, oiseaux, insectes et amphibiens, réagissent à ces bouleversements, se repliant, avançant ou signalant un danger de manière imperceptible à l'œil nu. La vie y palpite d'une résilience à la fois élégante et impitoyable, orchestrée par l'instinct et les circonstances. Alors que les pluies continuent de tomber, la jungle de mousson révèle l'équilibre fragile de ces dynamiques. Domination, attraction, protection et survie s'entremêlent au rythme de l'eau et de la croissance. Les conflits façonnent l'expérience. La parade nuptiale assure la continuité. Et chaque rugissement, chaque poursuite, chaque doux câlin ajoute un chapitre à l'épopée de la nature sauvage. Vue du ciel, la danse complexe du prédateur, de la proie et de l'environnement forme un tableau vivant, témoignant à la fois de la résilience et de l'interdépendance. La jungle, dans toute sa splendeur, ses dangers et sa vitalité, se dresse comme une arène complexe où chaque créature joue son rôle et où la mousson, implacable et transformatrice, dicte le rythme même de la vie. La mousson métamorphose les rivières en artères vitales, des canaux gonflés d'énergie et de danger. L'eau gronde sur les lits rocheux, creusant de nouveaux passages à travers la jungle, créant des bassins et des remous où la vie prospère en une abondance insoupçonnée. Ici, la frontière entre terre et eau s'estompe et la survie exige habileté, instinct et adaptabilité. Sous la surface tumultueuse, les crocodiles glissent, menaçants et silencieux. Leur dos cuirassé ondule comme des îles mouvantes, leurs yeux à peine visibles hors de l'eau. Ils attendent, la patience inscrite dans chacune de leurs écailles, guettant une proie imprudente au bord du fleuve. Lorsqu'un sambar ou un nilgaut s'approche de trop près, une attaque soudaine, un éclair de dents, et toute la puissance prédatrice de la jungle se déchaîne en un instant décisif. Même dans les eaux gonflées par la pluie, le super-prédateur règne en maître, rappelant à tous ceux qui en sont témoins que le fleuve est à la fois un refuge et un piège. De petits prédateurs sillonnent ces étendues d'eau avec agilité et précision. Les chats pêcheurs rôdent le long des berges vaseuses, les orteils écartés, les moustaches frémissantes au moindre remous. Les loutres, élégantes et joueuses, se faufilent dans les chenaux, poursuivant les poissons avec une grâce acrobatique. Chaque plongée, chaque coup de queue est une leçon d'efficacité et de survie, une danse délicate dictée par le rythme de la mousson. Même les minuscules grenouilles et insectes deviennent des maillons essentiels de cette toile aquatique, fournissant nourriture aux oiseaux comme aux mammifères. Le ciel au-dessus des rivières grouille de prédateurs ailés. Cigognes et hérons rôdent dans les eaux peu profondes, leurs becs sondant la surface avec une précision chirurgicale. Martins-pêcheurs scintillent comme des joyaux vivants, plongeant avec une agilité stupéfiante et réapparaissant avec un poisson frétillant fermement serré dans leur bec. Aigrettes avancent prudemment dans les eaux peu profondes, ailes à demi déployées pour garder l'équilibre, les yeux scrutant le moindre mouvement. Chaque oiseau s'adapte aux rivières en crue, apprenant à décrypter les turbulences, à anticiper les proies et à naviguer dans les eaux dynamiques de la mousson. Le long des berges, les petits tigres apprennent les leçons essentielles de la vie. Leur mère s'avance dans l'eau jusqu'à la taille, encourageant leurs petits hésitants à les suivre. Leurs petites pattes claquent à la surface, leur fourrure humide s'y collant, leurs oreilles plaquées contre les embruns. Chaque plongeon hésitant est accompagné de conseils, de grognements encourageants et d'un apprentissage patient. Nager est plus qu'une compétence, c'est une question de survie. Les eaux changeantes de la jungle l'exigent, et les éclaboussures ludiques des petits sont leurs premiers pas vers la maîtrise de leur domaine aquatique. Rivières, mares et zones humides ne sont pas de simples décors, elles façonnent la jungle elle-même. Les crues saisonnières créent des refuges temporaires, concentrent les proies et dictent les déplacements des prédateurs et des herbivores. Les chenaux agissent comme des voies de communication naturelles,
des corridors reliant des habitats éloignés, tandis que les mares isolées deviennent des écosystèmes miniatures grouillant d'amphibiens, d'insectes et de poissons. La vie dans et autour de l'eau est incessante, complexe et harmonieuse, une convergence de prédateurs, de proies et d'environnements orchestrés par la mousson. Du haut de la canopée, les rivières scintillent comme des rubans d'argent serpentant à travers des étendues émeraudes. En contrebas, prédateurs aquatiques et leurs proies jonglent entre risques et récompenses. Au-dessus, la canopée abrite oiseaux, singes et léopards qui observent, hurlent et chassent dans la lumière filtrée. La mousson unit rivière et forêt, vie aquatique et vie arboricole, en une seule et même toile vibrante et en perpétuelle mutation. Au cœur de la jungle, l'eau ondule, la vie s'adapte, prospère et se prépare aux défis à venir. Des embuscades de crocodiles aux leçons de natation des tigres, les rivières indiennes sont de véritables écoles de survie, enseignant à tous ceux qui en dépendent que dans ces mondes aquatiques, chaque goutte de pluie porte en elle la promesse et le péril de la vie elle-même. Au-dessus du sol de la jungle gonflée par les pluies, la canopée prospère comme un monde parallèle. La lumière du soleil y filtre à travers des feuilles scintillantes, les branches sont alourdies par l'eau de pluie et la vie foisonne dans chaque recoin. Les macaques se déplacent avec une aisance naturelle, bondissant d'une branche à l'autre en de fluides arcs de cercle, leur queue assurant l'équilibre de chacun de leurs mouvements. Ils bavardent, se toilettent et cherchent leur nourriture, chaque action étant ponctuée par le tambourinement rythmé des gouttes de pluie sur les feuilles. Les langurs, aux membres longs et agiles, se balancent sans effort dans la canopée, scrutant la forêt en contrebas à la recherche de fruits, d'insectes ou de signes de danger. Leur pelage argenté scintillant sous la douce lumière de la mousson. Les oiseaux dominent le paysage vertical. Les rapaces planent haut dans le ciel, leurs ailes fendant les courants brumeux, les yeux rivés sur le moindre mouvement en contrebas. Aigles et faucons plongent avec une précision stupéfiante, serres déployées, pour capturer de petits mammifères ou des reptiles imprudents dissimulés dans les branches. Calaos et perruches voltigent entre les arbres en fleurs, leurs cris résonnant comme des cloches dans l'air humide, signalant un territoire, la parade nuptiale ou la présence de prédateurs tapis dans l'ombre. Même les minuscules oiseaux forestiers, drongos, martins pêcheurs et suimanga, se déplacent avec une vigilance extrême, profitant des bienfaits de la mousson tout en évitant d'attirer l'attention des plus grands prédateurs. Les prédateurs, eux aussi, maîtrisent l'espace vertical. Les serpents arboricoles se tortillent le long des branches humides, leurs muscles se contractant lorsqu'ils s'attaquent aux grenouilles ou aux oiseaux. Les petits félins sauvages, dont les léopards, se déplacent silencieusement sur les branches robustes, leurs yeux perçants suivant les mouvements au loin. La canopée glissante sous la pluie est à la fois un terrain de chasse et un labyrinthe, exigeant précision, patience et instinct. Chaque saut, chaque glissement, chaque pose délicate d'une patte ou d'une griffe est une négociation avec la gravité, l'humidité et la menace omniprésente des prédateurs rivaux. Vue du ciel, la jungle révèle toute sa complexité. La lumière du soleil scintille sur les feuilles humides, l'eau ruisselle des lianes et se jette dans les rivières en contrebas. Des singes se balancent à l'unisson, des oiseaux virevoltent et plongent, et des prédateurs se déplacent avec une efficacité redoutable dans ce labyrinthe suspendu. La canopée est un univers à part entière, et pourtant inextricablement lié au monde d'en bas. Ce qui se passe en haut se répercute en bas. Les fruits tombent pour nourrir les herbivores, les fientes d'oiseaux dispersent les graines, et les prédateurs descendent dès qu'une occasion se présente, franchissant ainsi la barrière verticale. Alors que la mousson se poursuit, la canopée vibre d'énergie, une vie parallèle qui complète le chaos et la beauté du sol de la jungle. Finalement, la gravité attire à nouveau notre regard vers le bas, où tigres, éléphants et la myriade d'animaux qui peuplent le sol se frayent un chemin à travers rivières, boues et plaines inondées. Les leçons apprises dans les arbres, agilité, patience et vigilance, résonnent dans toute la jungle, préparant toutes les créatures, grandes et petites, à survivre sous l'implacable mousson. La mousson métamorphose la jungle en un théâtre de furtivité, de puissance et d'une survie implacable. Parmi ses habitants, le tigre du Bengale règne en maître, ombre glissant à travers le feuillage ruisselant de pluie, muscles saillants sous sa fourrure humide, yeux brillants d'une intensité primitive.
Chaque gouttelette tombant de la canopée devient à la fois camouflage et obstacle, masquant les odeurs, étouffant les sons et sculptant une jungle vibrante de tension. Les tigres tractent avec une patience ancestrale, progressant lentement dans la boue et les sous-bois inondés. Leurs pattes s'enfoncent dans la terre meuble, leurs griffes s'y posant légèrement, laissant des empreintes superficielles qui disparaissent sous le prochain torrent. La végétation humide colle à leur corps, silencieuse mais chargée d'énergie. Leurs yeux ambrés scrutent le moindre mouvement, le moindre frémissement de l'eau, le moindre bruissement de feuilles lorsqu'une proie s'aventure trop près. Un chital broute insouciant dans une clairière éphémère, ses oreilles frémissant nerveusement, sa queue frémissant. Mais il n'a pas encore repéré le prédateur tapi juste derrière le voile de pluie. La chasse pendant la mousson exige de l'ingéniosité. Les tigres utilisent les cours d'eau pour masquer leurs mouvements, se glissant silencieusement dans les eaux peu profondes. La végétation devient un outil, une liane pour dissimuler une épaule, une fougère pour cacher l'approche d'une patte. Le moment venu, la vitesse et la précision remplacent la patience. Un grognement sourd vibre dans la brume, tandis que les muscles se contractent. Le bond est soudain, explosif. Des gerbes de boue, des gouttelettes d'eau fendent l'air, et le cri de surprise du chital déchire le rythme de la pluie. La chasse s'achève avec une efficacité calculée, une morsure au cou, une lutte brève mais décisive. La survie est brutale, immédiate et instructive. Les oursons observent en retrait, les yeux grands ouverts et avides. Leur jeu et leur maladresse le long de la rive sont les premiers pas vers une vie d'habileté à la chasse. Leur mère leur dévoile des stratégies, comment déchiffrer les mouvements dans l'eau, comment anticiper la fuite d'une proie, comment frapper avec une précision mortelle. Chaque leçon est illustrée par la démonstration. Une approche réussie, une embuscade calculée, le rituel silencieux du repas. Leur pelage trempé par la pluie brille sous la faible lumière du soleil, tandis que les oursons apprennent non seulement à survivre, mais aussi à prospérer dans l'intensité de la mousson. La jungle n'est pas le théâtre d'une domination solitaire. Les léopards se faufilent entre les branches inondées, glissant silencieusement au-dessus ou aux côtés des tigres, partageant les mêmes corridors riches en proies, tout en maintenant distance et respect. Les dholes se déplacent en meute coordonnée, les yeux brillants, les crocs apparents, poursuivant les proies opportunistes que la mousson concentre dans les plaines temporaires et sur les berges des rivières. Les hyènes rôdent en lisière de jungle, se nourrissant des restes laissés par la pluie et les prédateurs, toujours aux aguets, toujours attentives. Chaque interaction est une leçon de négociation, de stratégie, de survie. Un prédateur doit respecter à la fois son environnement et son concurrent, car une erreur d'appréciation peut lui être fatale. La pluie amplifie chaque détail. L'eau éclabousse sous les pattes massives, les moustaches ruissellent et la fourrure luise d'humidité. Les yeux reflètent à la fois l'environnement et l'intention, capturant le kaléidoscope de la jungle dans une intensité ambrée. Des plans en contre-plongée montrent des tigres se déplaçant dans des ruisseaux jusqu'aux genoux, l'eau ruisselant autour de leurs membres. Des séquences au ralenti saisissent le claquement des mâchoires, la contraction des muscles, les éclaboussures de boue et de pluie, chaque instant étant une étude de puissance et d'élégance. Au-dessus, des oiseaux se figent, sentant la chasse en contrebas. Les insectes se dispersent, formant un voile vivant de mouvements qui ajoutent de la profondeur à l'approche du prédateur. Pourtant, même le superprédateur dépend de l'équilibre de l'écosystème. L'abondance de la mousson concentre les proies, mais offre aussi abri et nourriture aux petits chasseurs, aux herbivores et aux oiseaux. Chaque proie tuée est un maillon de la chaîne qui nourrit les petits, les adultes et les charognards. Les tigres évoluent dans ce réseau grâce à un instinct aiguisé par la pluie, la boue et la mémoire musculaire, illustrant ainsi la subtile chorégraphie de la jungle entre furtivité, patience et opportunité. La mousson forge la résilience. Les tigres adaptent leur période de chasse aux variations de la pluie et du débit de l'eau, frappant tantôt à l'aube, tantôt sous le couvert d'averses torrentielles. La jungle se métamorphose chaque jour. Les rivières débordent, les plaines sont inondées, les arbres tombés modifient leur déplacement, et chaque changement exige une grande adaptabilité. Un tigre incapable de s'adapter risque la faim, la perte de son territoire ou l'affrontement avec ses rivaux.
Les petits apprennent à déchiffrer ce monde en perpétuel mouvement, s'exerçant à tendre des embuscades à de petites proies, testant leur force sur les berges boueuses et suivant leur mère à travers le labyrinthe changeant d'eau et de végétation. Le domaine du super-prédateur ne se limite pas à la force brute. Il englobe la stratégie, le timing, la patience et le respect de l'environnement. Tigres, léopards et dholes coexistent dans un équilibre fragile, chacun maîtrisant des niches écologiques définies par le terrain, les proies et le rythme incessant de la mousson. Chaque chasse, chaque leçon, chaque averse contribue à un récit de survie aussi saisissant visuellement qu'instructif. Alors que le jour décline, les ombres s'allongent sur les plaines gorgées d'eau. La jungle résonne des échos de la poursuite et de la patience, d'une puissance tempérée par la nécessité. Les tigres se retirent dans des clairières tranquilles, leurs petits blottis à leur côté, les muscles détendus mais alertes. La pluie continue de tomber, sculptant le monde en temps réel, dans un cycle infini de vie, de mort et d'apprentissage. Les superprédateurs sont maîtres de la mousson, non pas parce qu'ils dominent, mais parce qu'ils se meuvent au rythme de la jungle, attentifs à ces leçons et vivant dans chaque pulsation de pluie, de boue et de cœur qui définit cette nature sauvage et vibrante. La mousson métamorphose la jungle indienne en un écosystème vivant et vibrant, chaque goutte de pluie signalant à la vie l'impératif de s'adapter ou de périr. Les rivières débordent, les feuilles scintillent, et l'air vibre d'activité tandis que les insectes émergent des nuages, que les oiseaux lancent des chants perçants et que les herbivores sillonnent le sol inondé de la forêt à la recherche de jeunes pousses tendres et d'un refuge sûr. Chaque strate de la jungle réagit aux pluies, révélant un réseau complexe d'adaptation où la survie est à la fois immédiate et cumulative. Les plantes sont les premières à réagir. Les orchidées fleurissent le long des troncs couverts de mousse, les fougères se déploient en un clin d'œil, et les lianes s'accrochent et se tordent vers la lumière, saisissant la moindre occasion de prospérer. Des mares temporaires se forment dans le sol, attirant les insectes dont l'éclosion coïncide avec l'arrivée de la mousson, créant une cascade d'abondance qui se répercute sur toute la chaîne alimentaire. Chaque poussée de croissance, chaque bourgeon, chaque goutte d'eau est à la fois nourriture et signal, guidant les déplacements des créatures plus grandes qui dépendent de cette abondance saisonnière. Les herbivores répondent de la même manière. Les tchitales, les sambars et les nilgos broutent avec empressement, cherchant les jeunes pousses les plus fraîches avant qu'elles ne soient submergées par les inondations. Les éléphants se nourrissent stratégiquement, utilisant leurs trompes pour écorcer les branches et créer ainsi des passages pour les plus petits animaux. Singes et langurs bondissent de branche en branche, leur agilité leur permettant d'exploiter les arbres fruitiers et d'échapper aux prédateurs. Ici, la survie n'est pas solitaire, elle est collective, une subtile chorégraphie entre prédateurs et proies, plantes et pollinisateurs, sol et ciel. Les prédateurs, à leur tour, adaptent leur stratégie de chasse à ces conditions changeantes. Les tigres chassent désormais près des rivières où les proies se concentrent. Les léopards exploitent les arbres tombés qui enjambent les cours d'eau, et les dholes coordonnent leurs attaques le long d'étroits couloirs creusés par les inondations. Même les chasseurs nocturnes s'adaptent, attendant que la pluie masque leur odeur ou leur bruit. Chaque action est calibrée en fonction de l'environnement, témoignant de l'intelligence et de la flexibilité nécessaires pour survivre aux extrêmes de la mousson. Des relations symbiotiques tissent les liens de la jungle. Les oiseaux se perchent sur les cerfs et les langurs, les débarrassant de leurs tiques et parasites. Les insectes pollinisent les fleurs, assurant ainsi la survie des herbivores grâce aux arbres fruitiers dans les mois à venir. Les petits prédateurs se nourrissent des restes laissés par les plus grands, restituant les nutriments au sol, qui à son tour nourrit la génération suivante de plantes. La vie prospère dans des boucles interconnectées, chaque espèce influençant et dépendant simultanément des autres. La mousson agissant à la fois comme catalyseur et régulateur. Pourtant, la mousson est impitoyable. Les glissements de terrain creusent de nouveaux ravins à flanc de collines, déracinant les arbres et modifiant les voies de migration. Les rivières débordent, engloutissant les sentiers et obligeant les animaux à improviser de nouveaux chemins. Les orages s'abattent sur les clairières exposées, forçant les créatures à se mettre à l'abri et mettant leur endurance à rude épreuve. L'adaptation est constante. La survie se mesure à chaque décision, chaque saut, chaque instinct aiguisé par l'opportunité comme par le danger.
Vue du ciel, la jungle est une tapisserie de mouvements. Des rivières boueuses serpentent entre les plaines inondées, des troupeaux empruntent leurs couloirs de transhumance, des tigres se déplacent silencieusement sous les fougères ruisselantes et des oiseaux voltigent dans un chaos coordonné à travers la canopée. La mousson façonne non seulement le paysage, mais aussi les comportements, les stratégies et les interactions. Ici, la vie est implacable, résiliente et d'une précision étonnante, chaque organisme trouvant sa place au rythme de l'eau, du vent et de la croissance. La jungle perdure grâce à sa flexibilité et à son interdépendance. Chaque créature, du plus petit insecte au plus puissant tigre, contribue au maintien de l'écosystème, répondant au rythme de la mousson avec intelligence, instinct et patience. La survie ne se résume pas à la prédation ou au pâturage. Elle repose sur l'équilibre, le sens du timing et la compréhension de la danse complexe de la vie orchestrée par les pluies. Alors que la mousson s'apaise et que la jungle retrouve son équilibre, ses habitants transmettent les leçons apprises, stratégies affinées, territoires adaptés et populations préservées. La vie reprend son cours, adaptable, résiliente et inébranlable. Et lorsque les eaux se retirent, la forêt se dresse comme un monument à la résilience, un monde où chaque tempête, chaque inondation, chaque épreuve est affrontée avec une volonté de survivre inflexible. La jungle indienne, luxuriante et foisonnante de vie, n'existe pas en vase clos. Ses rivières, ses forêts et ses plaines s'entremêlent avec les communautés humaines. Des villages qui coexistent avec la faune sauvage depuis des générations. Des enfants jouent sur les berges boueuses où passent les éléphants. Les agriculteurs cultivent les rizières bordées d'une jungle dense. Et les villageois écoutent le grondement de la mousson comme ils le font depuis des siècles, conscients que les pluies régissent aussi bien les récoltes que les animaux. Pourtant, à mesure que l'humanité prospère, les pressions sur cet écosystème fragile s'intensifient et la résilience de la jungle est constamment mise à l'épreuve. Le braconnage demeure l'une des menaces les plus insidieuses. Les tigres, prisés pour leur fourrure et leurs os, sont chassés illégalement malgré leur protection légale. Les léopards et autres prédateurs sont parfois victimes de représailles lorsqu'ils s'aventurent dans les terres agricoles ou les enclos à bétail. L'empreinte humaine, routes, agglomérations et pistes forestières fragmentent les territoires, isole les populations et réduit l'espace vital des superprédateurs. Même si la mousson apporte l'abondance, la jungle reste vulnérable à ces incursions, et l'équilibre entre prédateurs et proies est facilement perturbé. La déforestation et l'agriculture aggravent la menace. Les forêts sont défrichées pour l'exploitation forestière, l'agriculture et l'aménagement du territoire, détruisant la canopée et le sous-bois. Les corridors autrefois continus qui permettaient aux éléphants, aux tigres et aux petits mammifères de migrer en toute sécurité sont fragmentés. Les plaines inondables, jadis refuge naturel pendant la mousson, sont drainées pour les besoins humains, réduisant ainsi les zones de reproduction des poissons, des amphibiens et des oiseaux. Chaque parcelle défrichée et chaque arbre abattu modifie subtilement le rythme de la jungle, contraignant l'écosystème à s'adapter par la force plutôt que par choix. Malgré ces défis, les efforts de conservation suscitent l'espoir. L'Inde a mis en place un réseau de réserves de tigres, des aires protégées où la chasse est interdite et où la restauration des habitats est une priorité. Des gardes forestiers patrouillent au cœur de ces forêts, surveillant les populations, baguant les petits et protégeant les espèces proies. Des corridors fauniques reconnectent les habitats fragmentés, permettant aux tigres, aux éléphants et aux léopards de se déplacer entre les réserves, préservant ainsi la diversité génétique et facilitant les migrations saisonnières essentielles à leur survie pendant la mousson. Des programmes communautaires impliquent également les villageois, en leur fournissant éducation, incitation et stratégie pour coexister pacifiquement avec la faune sauvage voisine. Les sanctuaires pour chats pêcheurs et les initiatives de préservation des zones humides démontrent que les espèces plus petites peuvent elles aussi prospérer lorsque l'homme collabore avec la nature. Les pluies de mousson inondent les marais et créent des zones humides temporaires, attirant oiseaux migrateurs et amphibiens. Grâce à une protection attentive, ces espèces aquatiques et semi-aquatiques s'épanouissent, créant un écosystème équilibré où prédateurs et proies, herbivores et carnivores, peuvent maintenir un équilibre.
Même les insectes et les pollinisateurs, acteurs apparemment mineurs, bénéficient de la préservation de leur habitat, assurant la floraison des plantes et la survie des arbres fruitiers qui nourrissent les herbivores de la jungle. La mousson représente à la fois un défi et une alliée. Les sentiers inondés et les rivières en crue restreignent l'accès, rendant le braconnage plus difficile tout en exigeant une vigilance accrue de la part des défenseurs de l'environnement. Les glissements de terrain et les chutes d'arbres peuvent isoler les animaux, mais des gardes forestiers formés et les communautés locales s'efforcent de secourir et de suivre la faune sauvage déplacée. Des campagnes de sensibilisation apprennent aux villageois comment minimiser les conflits entre l'homme et la faune sauvage, notamment en protégeant le bétail, en plantant des cultures tampons ou en créant des points d'eau potable. La jungle et l'humanité apprennent à coexister, une négociation délicate où le respect, la compréhension et le partage de l'espace sont essentiels. Dans certaines régions, les résultats sont tangibles. Les populations de tigres dans des réserves comme les Sundarbans, Bandhavgarh et Kanha se sont stabilisées, voire ont augmenté. Preuve qu'une conservation ciblée peut réussir malgré une forte pression humaine. Les éléphants empruntent en toute sécurité les corridors fauniques établis, évitant les routes et les zones habitées. Les communautés locales reconnaissent de plus en plus l'importance de préserver les forêts, non seulement comme source de bois ou de pâturage, mais aussi comme un élément vital du réseau écologique qui assure la qualité de l'eau, des sols et du climat. Des défis persistent néanmoins. L'exploitation forestière illégale se poursuit dans les zones reculées. Les réseaux de braconnage s'adaptent à une vitesse alarmante. Le changement climatique intensifie les moussons et modifie la répartition de l'eau, mettant à rude épreuve les populations humaines et la faune sauvage. La conservation n'est pas un effort statique. C'est une réponse continue à des pressions dynamiques, exigeant vigilance, adaptation et collaboration. La survie de la jungle repose sur la capacité des populations à agir comme gardiennes et non comme simples observatrices de ces rythmes. Au-dessus des forêts, des rivières et des plaines inondables, la mousson poursuit son cycle, nourrissant, transformant et mettant à l'épreuve chaque être vivant. Les tigres patrouillent leur territoire, les éléphants se déplacent avec une majesté silencieuse, les oiseaux planent au-dessus des zones humides gonflées et les insectes pullulent. Dans les villages aux abords de la jungle, les enfants contemplent la pluie avec émerveillement, les anciens se remémorent des histoires de coexistence et les gardes forestiers sillonnent la forêt, veillant à ce que la présence humaine n'altère pas les merveilles naturelles qui les entourent. Les leçons de la jungle de mousson sont claires. La vie est résiliente mais fragile. L'abondance est éphémère mais durable lorsqu'elle est respectée. La survie n'est pas seulement une épreuve de force, mais aussi un témoignage d'équilibre. Tandis que l'humanité cherche sa place au sein de cet écosystème, la jungle perdure, guidée par ses gardiens qui comprennent que la préservation est à la fois une responsabilité et un privilège. L'histoire des forêts de mousson indiennes se poursuit, un récit vivant d'adaptation, de survie et de coexistence. Là où l'homme se fait protecteur plutôt qu'intrus, la jungle prospère. Là où la prudence est abandonnée, le fragile équilibre de la vie se rompt. Chaque goutte de pluie, chaque bruissement de feuilles, chaque pas, prédateur ou proie, écrit le prochain chapitre de cette saga épique. Et lorsque la mousson se retire, la jungle attend, vibrante, vivante, et toujours prête à s'éveiller à nouveau. Alors que la mousson s'apaise, les pluies torrentielles d'antan se mutent en bruines légères, laissant les rivières retrouver leur large lit scintillant. Les ruisseaux, jadis gonflés par la fureur des flots, serpentent désormais paresseusement à travers la forêt, reflétant la canopée émeraude. Les mares scintillent comme des joyaux éparpillés, et la jungle exhale un soupir de soulagement après la violence des orages. Chaque feuille, chaque liane, chaque tronc brille d'une humidité persistante, témoignant de la puissance et de la persistance de la mousson. Les petites tigres gambadent le long des berges, leur pelage mouillé, emmêlé mais luisant, se donnant des coups de patte en s'amusant et attrapant parfois une feuille morte au fil de l'eau. Ils barbotent dans les eaux peu profondes, s'entraînent à bondir furtivement et se poursuivent en décrivant des arcs de cercles maladroits qui préfigurent leur future maîtrise de la chasse. Leurs mères les observent en silence, les muscles détendus mais alertes, prêtes à intervenir, à leur apprendre et à les guider.
Ce cycle d'apprentissage et de jeu assure la survie de l'espèce, un rituel aussi ancien que la jungle elle-même. Les éléphants errent dans les plaines inondables, leurs pattes massives laissant des empreintes profondes dans la boue qui, bientôt, deviendront des souvenirs indélébiles. Les familles se déplacent d'un pas prudent et déterminé, les éléphantaux abrités entre les adultes, leurs trompes effleurant les feuilles et l'herbe pour observer le monde qui les entoure. L'eau reflète leur lente progression tandis qu'ils s'arrêtent pour boire, se baigner et jouer, leur grondement résonnant comme un doux grondement de tonnerre sur la plaine. Même dans le calme après la tempête, leur présence incarne la force, l'endurance et le rythme immuable de la jungle. Au-dessus, la canopée s'anime d'une vitalité renaissante. Les oiseaux chantent par-dessus les cimes humides, leurs cris résonnant au-dessus des rivières et des clairières inondées. Les calaos planent avec une précision lente, les martins pêcheurs scintillent d'un éclat précieux et les rapaces scrutent la forêt en contrebas, serres prêtes, mais patients, guettant la prochaine occasion. Les singes bondissent et se balancent de branche en branche, alertes et agiles, tandis que serpents et petits félins préservent le fragile équilibre de la vie arboricole. La jungle du sol à la canopée vibre d'une énergie à la fois subtile et explosive, un organisme vivant qui réagit, s'adapte et prospère. L'air est empli de mouvements scintillants, emplis d'insectes. Les libellules planent au-dessus des flaques d'eau stagnantes, les cigales chantent à l'unisson et d'innombrables créatures minuscules émergent de leurs cachettes, profitant de l'humidité ambiante. Les amphibiens bondissent joyeusement de feuille en feuille, tandis que les poissons tournoient sous la surface de la rivière, savourant les derniers fruits de la mousson. Chaque créature, du plus petit coléoptère au plus redoutable prédateur, participe à une symphonie commune de survie, d'adaptation et de renouveau. La mousson a sculpté le paysage et les vies qui l'habitent. Les territoires se sont réaffirmés, les hiérarchies se sont renforcées et les stratégies de survie se sont aiguisées. Les prédateurs se déplacent avec une grâce calculée, les herbivores paissent dans des prairies fertiles et le sol forestier regorge de nouvelles pousses. Même les cycles de la vie et de la mort contribuent à l'équilibre de la jungle. Les arbres tombés offrent un abri, les proies nourrissent les prédateurs et les crues saisonnières fertilisent le sol pour les générations futures. Bien que de plus en plus imbriquée dans ces paysages, la présence humaine continue d'évoluer de pair avec la jungle. Les efforts de conservation, la gestion villageoise et la sensibilisation écologique ont créé des îlots où la vie peut s'épanouir librement. Les réserves, les corridors fauniques et les rivières protégées permettent aux tigres, aux éléphants et à d'innombrables espèces de se déplacer en toute sécurité, de s'adapter et de prospérer, même lorsque les pluies diminuent et que les périodes de sécheresse mettent leur résistance à rude épreuve. Le retrait de la mousson marque à la fois une fin et un commencement. Les rivières se retirent, mais l'eau qu'elles charriaient nourrit les graines et les jeunes pousses. Les pluies cessent, mais la jungle vibre de l'énergie qu'elles ont apportée. Les animaux poursuivent leur cycle de croissance, de reproduction et de migration, tandis que les humains s'adaptent et coexistent, conscients que cet écosystème ancien et complexe est aussi vital à leur survie qu'à celle de la faune sauvage qui l'abrite. Du plus petit insecte caché sous une fougère au plus grand tigre patrouillant les berges, la vie persiste. Chaque éclaboussure, chaque gazouillis, chaque grondement raconte une histoire de résilience, d'adaptation et de force inébranlable. La jungle a résisté aux tempêtes, aux inondations et à l'intervention humaine, et elle continue d'enseigner au monde la persévérance, l'interdépendance et la beauté de vivre en harmonie avec la nature. Alors que le soleil perce les nuages épars, inondant de lumière dorée les feuilles ruisselantes et les eaux scintillantes, la jungle respire, vivante et entière. Ces créatures, grandes et petites, féroces et timides, se meuvent au rythme dicté par des siècles de survie. Le cycle se poursuit, implacable et pourtant harmonieux, témoignage éternel de la persistance de la vie. Ainsi, tandis que la mousson se retire, la jungle perdure, témoignant de la vie, de la puissance et du rythme éternel de la nature. La jungle indienne, avec ses forêts inextricables, ses rivières en crue et ses plaines irriguées par la mousson, est un royaume à la fois ancestral et fragile. Elle a résisté au cycle des saisons, à l'implacable lutte des prédateurs et de leurs proies et au perpétuel mouvement de la vie. Pourtant, ces dernières décennies, une force nouvelle a fait son apparition dans ce monde, l'humanité.
La relation est complexe, ni totalement destructrice, ni entièrement protectrice, mais marquée par un équilibre subtil entre intrusion et protection. Les efforts de conservation ont offert des lueurs d'espoir, démontrant ce qui est possible lorsque l'être humain choisit d'agir en protecteur plutôt qu'en exploiteur. Les réserves de tigres, disséminées à travers le sous-continent indien, des mangroves labyrinthiques des Sundarbans aux forêts denses de Kanha et de Bandhavgarh, sont devenus des sanctuaires où ces super-prédateurs peuvent évoluer, se reproduire et chasser en toute tranquillité. Ces réserves sont gérées avec soin. Des gardes forestiers patrouillent les sentiers, surveillent les populations et interviennent en cas de conflit. Les initiatives anti-braconnage ont ralenti le commerce illégal de peau, d'os et d'autres parties de tigres, offrant ainsi à ces animaux majestueux une chance de reconquérir les territoires perdus. Les bienfaits de l'écotourisme ne se limitent pas aux prédateurs eux-mêmes. Les programmes de tourisme local permettent aux communautés de tirer des revenus de la préservation de la faune sauvage plutôt que de son exploitation. Les safaris guidés en jungle, la photographie animalière et le tourisme responsable incitent les villageois à protéger les forêts, à respecter la réglementation et à participer à des actions de conservation. Des campagnes de sensibilisation sensibilisent à la coexistence pacifique, apprenant aux populations à protéger leur bétail, à minimiser les conflits et à apprécier la valeur intrinsèque de l'écosystème forestier. Dans les zones où ces efforts sont maintenus, les populations de tigres sont stables, voire en augmentation. Les troupeaux d'éléphants empruntent des corridors écologiques sécurisés et la biodiversité s'épanouit. Malgré ces succès porteurs d'espoir, des menaces persistantes persistent. La destruction des habitats continue de grignoter les aires protégées. Les forêts sont défrichées pour l'agriculture, l'exploitation forestière et l'expansion urbaine, fragmentant des écosystèmes autrefois contigus. Les rivières sont détournées ou barrées, les zones humides drainées et les plaines inondables réaménagées, perturbant les migrations saisonnières des herbivores et les habitudes de chasse des prédateurs. La mousson, qui jadis rythmait le paysage, est de plus en plus contrainte par les infrastructures humaines. Routes, agglomérations et terres agricoles sillonnent les territoires, forçant les animaux à des rencontres périlleuses avec les humains, les véhicules et les engins agricoles. La pollution ajoute une difficulté supplémentaire. Les cours d'eau, gonflés par les pluies, charrient également des produits chimiques, des plastiques et des sédiments issus des activités humaines, affectant les poissons, les amphibiens et les mammifères aquatiques. Les cycles des nutriments sont perturbés et les plus petites créatures, pollinisateurs, insectes et amphibiens, sont les premières touchées, provoquant des répercussions sur l'ensemble de l'écosystème. Même des perturbations apparemment mineures peuvent engendrer des conséquences écologiques considérables, modifiant la dynamique prédateur-proie, réduisant la disponibilité alimentaire et changeant les comportements. Les conflits entre humains et animaux sauvages demeurent une réalité quotidienne. Il arrive que des tigres et des léopards pénètrent dans les terres agricoles, attirés par le bétail ou les cultures fruitières, tandis que des éléphants piétinent les champs à la recherche de végétation comestible. La peur et la frustration peuvent dégénérer en représailles, parfois mortelles pour les humains comme pour les animaux. Les programmes de conservation atténuent souvent ces conflits grâce à des clôtures, des systèmes d'alerte précoces et des actions de sensibilisation, mais la tension persiste, rappelant que la coexistence n'est ni automatique ni simple. La mousson elle-même s'ajoute à ces pressions. Les fortes pluies peuvent isoler les communautés, contraindre la faune sauvage à se réfugier dans les espaces anthropisés et intensifier la concurrence pour les ressources. Dans ces moments-là, la résilience de la jungle est mise à l'épreuve, tout comme la patience humaine, ce qui exige une gestion attentive, de l'empathie et de la clairvoyance. Dans cet environnement, la réussite repose sur la vigilance, la collaboration et une vision à long terme. L'échec peut avoir des répercussions sur plusieurs générations. Malgré ces défis, l'optimisme est de mise. La science, les politiques publiques et l'engagement communautaire ont démontré que l'humain peut jouer un rôle positif. Les corridors écologiques protégés favorisent la migration, la dispersion des graines et la diversité génétique. Les réseaux et patrouilles anti-braconnage réduisent les abattages illégaux. La gestion communautaire a renforcé la compréhension locale du fonctionnement des écosystèmes, permettant une coexistence bénéfique à la fois pour les humains et la faune sauvage.
Les recettes de l'écotourisme ont encouragé la protection des forêts dans les zones où les moyens de subsistance alternatifs sont rares, prouvant ainsi que conservation et développement économique ne sont pas incompatibles. La vigilance reste néanmoins essentielle. La préservation des habitats doit se poursuivre parallèlement à la lutte contre le braconnage. Les projets d'infrastructure doivent intégrer les corridors fauniques et la pollution doit être réduite avant d'atteindre des seuils critiques. Les programmes éducatifs doivent être déployés plus largement au sein des communautés rurales afin de favoriser l'empathie et de proposer des solutions concrètes pour une coexistence harmonieuse. La jungle est résiliente mais non invulnérable. Sa survie repose sur un équilibre subtil qui reconnaît l'être humain à la fois comme un intrus potentiel et comme un gardien indispensable. En définitive, le constat de l'impact humain n'est ni totalement pessimiste ni entièrement rassurant. Il nous rappelle que la jungle indienne est un organisme vivant, capable d'une résilience étonnante, mais vulnérable à une mauvaise gestion. Tigres, éléphants, léopards, oiseaux, insectes et plantes survivent grâce à des siècles d'adaptation. Mais aujourd'hui, leur survie dépend de plus en plus des choix humains. La conservation n'est pas un effort ponctuel, c'est une responsabilité permanente qui exige vigilance, attention et respect. Avec le retrait de la mousson, les rivières retrouvent leur cours paisible, les forêts resplendissent de vie et la jungle vibre d'énergie. Ici, où l'homme se fait protecteur plutôt qu'intrus, la nature s'épanouit, témoignant du pouvoir d'une gestion responsable. Pourtant, les leçons demeurent claires. L'intrusion a des conséquences. La protection est gage de survie. La jungle enseigne l'équilibre, non seulement entre prédateurs et proies, mais aussi entre l'humanité et la nature sauvage. Une leçon aussi fondamentale que la mousson elle-même. Sous les arbres gigantesques et les rivières tumultueuses, la jungle abrite ses architectes invisibles, le sol, les racines et la myriade d'organismes qui passent inaperçus au premier abord. Pendant la mousson, ces forces imperceptibles s'animent, orchestrant la croissance et la survie de chaque créature visible à la surface. La pluie s'infiltre profondément dans la terre, saturant les couches de sol grouillantes de vie, des insectes fouisseurs aux champignons qui s'entrelacent aux racines comme de délicates veines. Chaque goutte est un messager, nourrissant le réseau souterrain qui soutient la toile complexe de la jungle. Les racines, massives ou minuscules, absorbent l'eau et ancrent les arbres face au torrent de la mousson. Lorsque les cours d'eau débordent et que les glissements de terrain remodèlent les pentes, ces racines empêchent l'érosion du sol, maintenant la forêt en place, littéralement depuis la base jusqu'aux cimes. Les réseaux de champignons et de mycorhizes s'étendent au-delà des racines, facilitant les échanges de nutriments et nourrissant arbres, arbustes et plantes à fleurs. Les orchidées s'accrochent aux branches, les fougères s'étirent vers la lumière tamisée du soleil et les lianes s'entrelacent en motifs élégants grâce au travail invisible qui se déroule sous la surface. Le sol lui-même est vivant. Les vers de terre creusent inlassablement des galeries, aérant les couches de sédiments et recyclant la matière organique. Les micro-organismes décomposent les feuilles mortes et le bois mort, libérant ainsi des nutriments dans l'écosystème. Les bactéries fixent l'azote, le préparant à être absorbé par les plantes, et les protozoaires maintiennent des équilibres chimiques délicats. Chaque interaction microscopique, chaque variation infime du pH ou de l'humidité a des effets en cascade. La pousse de l'herbe pour les herbivores, la fructification des arbres pour les singes et, finalement, la disponibilité de proies pour les tigres et les léopards. Même les animaux contribuent à façonner ce monde caché. Les éléphants déracinent les arbustes et piétinent le sol, créant ainsi des clairières où la lumière et l'eau peuvent atteindre les plantes du sous-bois. Les oiseaux grattent la terre à la recherche de vers et de graines, tandis que les sangliers fouillent énergiquement le sol, mélangeant les nutriments et exposant les couches fertiles. Les prédateurs influencent indirectement la vie du sol en régulant le nombre d'herbivores, en évitant le surpâturage et en permettant au système racinaire de se régénérer. La mousson amplifie tous ces effets, transformant chaque goutte de pluie en un catalyseur de renouveau. La pollinisation, la dissémination et la germination sont orchestrées de concert avec les pluies. De minuscules insectes transportent le pollen d'une fleur à l'autre, tandis que les averses plus importantes peuvent emporter les graines en aval, les déposant sur de nouveaux territoires. Les fruits tombés attirent les coléoptères, les grillons et les fourmis,
qui contribuent tous à la décomposition et au cycle des nutriments. Les ingénieurs invisibles de la jungle, microbes du sol, champignons et invertébrés, veillent à ce que chaque saison laisse la forêt plus forte, plus résiliente et prête à accueillir la vie à tous les niveaux. La mousson révèle le lien intime entre le visible et l'invisible, montrant que les superprédateurs et les arbres majestueux dépendent de processus imperceptibles à l'œil nu. Les tigres patrouillent dans le sous-bois luxuriant, les éléphants traversent les plaines inondables riches en nutriments, et les oiseaux planent au-dessus de la canopée foisonnante, grâce au travail invisible des architectes secrets de la jungle. L'interaction du sol, de l'eau et des formes de vie invisibles crée un socle qui soutient la grandeur et le drame observé dans chaque rencontre prédateur-proie, chaque migration, chaque poursuite arboricole. Avec la fin des pluies, la jungle s'épanouit en surface, mais la véritable continuité de la vie se trouve sous terre. Des forces invisibles veillent à ce qu'à la prochaine mousson, la forêt vibre d'une vigueur renouvelée, prête à entamer un nouveau cycle de croissance, de lutte et de survie. C'est un rappel discret que même dans un monde dominé par les tigres et les éléphants, les plus petites créatures, œuvrant invisiblement sous la surface, façonnent le destin de la jungle. Au crépuscule, la jungle de mousson se métamorphose. Les derniers rayons du soleil s'estompent et les ombres s'allongent sur le sol forestier, brouillant la frontière entre prédateurs et proies. La vie ne s'arrête pas, elle se transforme simplement, troquant la clarté du jour contre le mystère et le danger de la nuit. Les habitants nocturnes de la jungle s'éveillent, dotés de sens extraordinairement aiguisés, sensibles à l'obscurité, au mouvement et au son. Des chauves-souris tournoient silencieusement au-dessus des clairières inondées, leur écolocation fendant l'air humide tandis qu'elles traquent moustiques et papillons de nuit. Des chouettes se perchent sur les branches, leurs yeux ambrés reflétant le clair de lune tandis qu'elles scrutent le sous-bois à la recherche de rongeurs imprudents. De minuscules insectes, attirés par l'humidité et la douce chaleur du jour, bourdonnent en essaim, illuminant la nuit de leurs éclats irisés et du léger bourdonnement de leurs ailes. Même dans l'obscurité, la vie foisonne, nourrissant créatures de toute taille. Les prédateurs s'adaptent parfaitement à la nuit. Les léopards se faufilent silencieusement sur les sentiers boueux, leurs muscles tendus pour des accélérations fulgurantes. Les tigres, moins gênés par le regard humain, utilisent l'obscurité comme couverture, traquant leur proie à travers une végétation dense ou le long des berges où les reflets et les ombres masquent leur approche. Les dholes se déplacent avec une précision troublante, leurs cris mélancoliques résonnant dans la jungle tandis qu'ils parcourent leur territoire de chasse à la faveur de la nuit. Chaque mouvement est délibéré, chaque sens en éveille, car la survie repose sur la vigilance et l'habileté. Les herbivores sont tout aussi vigilants. Sambar et Chital s'arrêtent dans les clairières, guettant le moindre bruissement, flairant les prédateurs portés par le vent et l'eau. Les éléphants se retirent dans des zones plus sûres, leurs petits blottis entre les adultes pour les protéger. Même les petites créatures, comme les grenouilles nocturnes et les amphibiens, suivent des rythmes instinctifs dictés par la température, l'humidité et la menace de prédation. La jungle vibre de vie, invisible mais indéniablement présente. Dans la canopée, oiseaux nocturnes et primates prennent le relais. Les engoulevents décrivent des arcs de cercle silencieux, tandis que les lorilans se déplacent avec précaution le long des branches, se nourrissant d'insectes et de fruits. Serpents et petits félins chassent en surface, exploitant le moindre recoin. La pluie continue de tomber doucement, ruisselant des feuilles et amplifiant la symphonie de la jungle. Une percussion d'eau, de bruissements de feuilles, de cris lointains et de la tension contenue du prédateur et de sa proie, enchaînée dans une danse nocturne. La jungle nocturne nous rappelle que la survie est une lutte sans merci. La vie s'adapte aux extrêmes de la mousson et à l'obscurité, alliant discrétion et vigilance, faim et prudence. Chaque bruissement, chaque éclair, chaque cri contribue à un réseau d'activités qui garantit la vitalité et la résilience de l'écosystème. Invisibles, ces acteurs nocturnes entretiennent les chaînes alimentaires, dispersent les graines et pollinisent les fleurs qui s'épanouiront au lever du soleil. Tandis que la lune s'élève haut dans le ciel au-dessus de la forêt, le rythme nocturne ralentit sans jamais s'interrompre. Les ombres se dissipent peu à peu à l'approche de l'aube, les prédateurs regagnent leur tanière,
les herbivores émergent avec prudence et la jungle se prépare à s'illuminer à nouveau du jour. La vie nocturne témoigne de sa capacité d'adaptation, un monde caché qui reflète l'intensité, la beauté et la complexité de la jungle de mousson elle-même. Mais qu'en pensez-vous ?